Karong gabi una, kuyogi ko ninyo kay magluto ta og sudan para sa panihapon. Kay alas 6:30 naman sa gabi, tapos wala pa may sudan nga niluto. Nagunahuna ako kung unsa akong lutoon nga sudan para natay makaon karon. Pero natingala lang kung ano na natagak ang pasit kanton sa akong atubangan nga wala man tay buslot among ato. Mao gini akong nahuna-hunaan nga lutoon ba kay grabe naman sa daw akong panghuna-huna oy lampas tabay. Dahil napita nakaluto na day kog kanon pero grabe kani akong kanon ba kay grabe kay kabukal-bukal sama sa inyong gugma. Chara. Kay nahuman naman kog luto sa kanon, ako na pud gibutang sa kilid kay para magsugod na tagluto sa pansit kanton. Unya kay dili man ni maluto ang pansit kanton gud og dili ni mo nga og tubig so ato ginambot nga. Pagkahuman ako butang og tubig, ako na pud ang gitakang og akong gipasigag balik niya. Ako na pud ang gilunod ang pansit kanton. Ako na lang day po nang gilunodaan. Kinamay uban gud unya na nila ilunod kung magbukal-bukal na ang kaldero pero ako lahi sad ko magluto pero lahi-lahi man gud ta dili man gud ta kabuot sa uban. Biskan unsa nga style sa imong pagluto, wala ra gyud problema basta ikaw lang gyud mo kaon. Ay naluto naman atong pansit kanton niya, wala man tay strainer kay nawagtang lisod pud kay maglibot-libot ta diri sa atong balay, maabtan pag gitag siyam-siyam man ang style og atong pangitaon. Basta lang masanog dili mga tagak okay na kaayo na. Nganong mangita man ta sa wala diha. Ako na po rin gibutngan og mga seasoning niya kay mao gini nagdagbida sa pansit kanton kay kung dili nimo butngan wala gilami. Kumpara nimo lami kung dili butngan og seasoning imo na ginang problema sa imong baba char. Pagkahuman na to butang sa sauce dili gyud na nato kalimtan sa pagmikos-mikos. Dihang dapita nakapanghinaw na day ko ako gyud gisabunan og maayo akong kamot kay para ighamong na to limpyo atong kamot. Usa pa gani kahamong pero nanggawas na akong singot. Mo na gingon mintras gaginhawa pa ta diri sa kalibutan og napatay baba ala birada gyud tagkaon. Diri lang sa day ko kuto bye.